Lawv nyob zoo na, peb tsev neeg nyob mas lom zem npaum no na. Tus yuav nyiam hais li cas los muaj tag na peb tsev neeg nyob. Kuv yog tus pw na, kuv thaij lawv sawv daws xwb. Hmo no peb tuaj sau ib tse kiag. Nag hmo kuv pw koj yeej tsw tsw a, nag hmo kuv thiaj hais nyiaj tias tsis yog tsw lwj los nyiaj tias tsis yog. Sawv tsees lub cov hluas lauj. No hnub no peb sau tag no tuaj nyob ib tse ntsawm nkaus, tsev loj kawg nkaus tab sis peb xa puv nkaus pw ib plag plag no. Pw tig rov qab tom no. Mus no peb. Tuaj hmo no peb pab niam txiv tub niam txiv ntxhais tuaj tag nrho na. Tus no yog peb txiv na, tus no, tus no yog peb txiv, tus no yog kuv niag poj na, tus no yog niag tub niag lav. Ho yog nam tso dub uas tham no, no hu tias nkias mas na. Tus no. Rau ntawd siav tas. Hnub no peb tuaj coob puv nkaus tsev. Puv nkaus tsev lawm na. Peb tus dab laug no muaj mob ko taw peb tuaj saib os. Dab laug no muaj mob ko taw na, peb tuaj saib na, ko taw sab ko taw os na. Muaj mob ko taw li no leej twg paub tshuaj los pab qhia thiab os. Mob los ntev ntev lawm leej twg paub tshuaj ces pab qhia thiab na. Mob ko taw heev, mob tau peb hnub lawm. Mob heev tshaj plaws na, mus tsis tau qhov twg li na, pw yuav xwb. Leej twg paub tshuaj ces pab qhia thiab na. Txawm nyob sab ntuj twg ces ntuj twg los xij, tsuas yog paub tshuaj kho tau peb tus dab laug no sab ko taw zoo xwb ces peb tuaj yeem xa nyiaj tuaj mus yuav kom tau, nrhiav kom tau li na. Txawm nyob Nplog teb, Thaib teb, Meskas teb, Nyab Laj teb, leej twg paub los kuj pab xa ib qho tshuaj tuaj pab peb kho thiab na. Peb mob los ntev ntev lawm, mob tau ob peb xyoos los no na. Mob ko taw, ko taw o o yam li no na. Lawv na, leej twg paub kuj pab qhia peb thiab na. Muab tshuaj, tsev tshuaj ntsuab tshuaj nplog tshuaj dab tsi los xij tsuas kho tau zoo xwb ces peb tuaj yeem, yog tias leej twg muaj los kuj pab nqa tuaj, xa tuaj rau peb kho kom zoo na. Yuav li cas los peb mam li muab na. Peb pw Nplog tib ntias, nyob Nplog tib ntias no peb os. Kuv ces nej tsis tas saib kuv, kuv yog tus thaij kiag xwb.